Le cœur lumineux. Un conte de Gaëtan Lavoie avec Patrick Pevion. 1953. Nous sommes dans une demeure de la rue principale, à Petite-Rivière-Saint-François. C'était l'hiver. La neige avait englouti la maison où 3 enfants attendaient l'arrivée d'un 4e. Une femme était en couche. C'était ma mère. J'avais entendu ses douleurs, mais depuis des heures, elle ne criait plus. Un lourd silence s'était installé. Ma grande sœur, qui n'était âgée que de 8 ans, avait les mains jointes à la hauteur de sa poitrine. Elle berçait ses pleurs. Je ne regardais que le balancement de ses pieds pour éviter que nos yeux en détresse ne se croisent. J'étais recroquevillé sur une petite chaise en bois de rose. Moi aussi, je me berçais. Je réchauffais mes mains entre mes cuisses et tentais d'oublier mes brûlures. La veille, j'avais renversé une chasse-pain d'eau bouillante sur mes pieds. J'observais des lueurs de regret dans les yeux de ma sœur. Elle avait retiré le bas de laine mouillé avec une grande douceur, mais elle n'était pas parvenue à éviter l'arrachement d'un lambeau de chair brûlée. Je me souviens de l'avoir vue ramper jusqu'à moi pour souffler sur la chair vive de mon pied. Et des yeux pour oublier son mal et le mien. Je dirigeais son regard vers la porte entrebâillée de la chambre de ma mère. On entendait l'intolérable douleur de la vie s'acharner sur le corps d'une femme épuisée. Petit à petit, les cris de détresse de l'enfance ont envahi la maison. Nous n'avons pas caché nos oreilles torturées puisque c'était le bonheur qui pleurait. Chacun cherchait dans le regard de l'autre une façon d'apaiser ses angoisses. Nous gardions le silence. Je craignais que mes lamentations mêlées à celles de ma mère ne tuent l'enfant qui naissait. Mon frère aîné grattait les carreaux des vitres gelées. Chaque jour, depuis des mois, nous passions des heures aux fenêtres. Nous étions à la quête d'une goélette magique qui ramènerait notre père à la maison. Mais seuls de magnifiques glaciers voguaient comme des fantômes dans le grand froid du fleuve Saint-Laurent. Pour la première fois, j'ai senti l'amour monter en moi. Avec de beaux mots, la poésie peignait dans mon esprit des glaces chargées à ras-bord de peine, de doute, de joie et d'espoir. Le fleuve était en mouvance. Je pouvais lui donner des émotions et des couleurs, un peu comme un peintre. J'imaginais
la mer d'Irlande, les brises de l'Orient, l'île de Croix. Le froid était si beau et si cruel. L'arrivée d'un enfant était si criante et si paisible. Le mal à mon pied était si lancinant et si irréel. C'est là que j'ai compris que nos détresses d'enfants pouvaient créer des mondes imaginaires, infinis. Nous avons pelé des pommes de terre. Puis, nous les avons sculptées. Ma grande sœur a fabriqué un cœur. Mon grand frère a mis des heures et des heures pour réussir une boule de Noël, bourrée de gros grains de sel, afin qu'elle s'illumine. Ma pomme de terre était longue. J'en ai fait un petit navire. Nous avons déposé nos présents à la porte des douleurs pour que notre mère cesse de crier. J'ignore lequel des 3 enfants avait inventé ces mots. Pour Noël, un grand cœur lumineux dans un petit navire. Pour Noël, un grand cœur lumineux dans un petit navire. Il faisait froid. Mon père n'était toujours pas là. Nous avions déposé l'enfant dans un panier d'osier après l'avoir longé. Dormait sur le haut du poêle. À tour de rôle et sans faire de bruit, nous glissions du bois au feu. Nous guettions son souffle. Ah, il était si léger. Comme celui de ma mère, qui rêvait au retour de son âme. Ensemble, nous avons gratté le givre des fenêtres pour chercher au loin le grand train vert de la Canadian Pacific Railways. Durant 3 jours, nous nous sommes bercés en imitant les bruits de locomotives pour embellir nos rêves. Nous rêvions de cadeaux. Nous voulions offrir l'enfant à notre père. Ma mère nous avait demandé de prier afin que nous puissions lui offrir le petit cadeau du bon Dieu. À 5 heures, un vendredi, le grand cri du train rompit. Nous avons tous tremblé. Nous avons tous ri. Puis, nous avons escaladé nos chaises pour dire à l'enfant que ce sera Noël dans quelques heures et que le père arrivait. Le hurlement de la locomotive a effrayé le bébé au visage bleu. La mort l'a arraché à la vie, juste avant que le train n'entre en gare.
grand cœur lumineux dans un petit navire. J'aurais aimé laisser ces mots dans le petit cercueil blanc de l'enfant bleu. C'est ainsi que l'amour est né. Il y a toujours un mot que j'ai oublié de peindre.